Mukanda wa Yuda. Mema Yuda, mwena mudimu wa Yesu Kristu, ni mwana abone Yakobe. Ndi mfunjila bonso badi mvidya mukulu mubikile, badi yiyeye tatu wetu unanga, badi Yesu ulama bimpe mukanda eu. Ndi ndomba mvidya mukulu bwaluse, bupole, ni dinanga bivulanga na munka chimwenu. Betu baswibu, nkavunjinga bikola kunufunjila malu apa lupandu lutudi batekemena bonso. Kadi ndi mumwanane, ndine bwakunutumina kabidi mukanda eu, bwakunukolesha kumoyi. Bwanundwila dita badidi mvidya mukulu mupesha bantu benda bwakashidi. Bwalu, bama bantu babimba bwela mumusoko kumunka chimwetu. Badi bakudi muna dilongesha didi ditangila dinanga jamvidya mukulu, bwakudibingisha naji ku bwenza vibwabu. Kepadi bubabenga Yesu Kristu, mukalenga ni mfumu wetu umwepele. Kukadi matuko abunyi. Mikanda ya chijila mimanya kujadika dinyoka didibuni bwa kunyoka bantu abu. Na shanenu bamanya bimpa bwalu abu, ndi muso kunuvuluija muvomba weja nangila musangu umwe mupikula bena Israela muditunga ja Egyptu. Kadi kunyima kwa matuku uvumu butule bava babenga kumuitaba. Nuvuluke muvubanje lubamvidya mukulu bapetula mwanzo uvubu bapete, kabidi muvobu bapatuka mwaba uvobu basombe. Ke mudimvidya mukulu ubalama baswikankanu ya kashidi. Mumidima ya mukandondu kabuloba, bwa amwana mwakubalumbuluisha dituku dinena dia chilumbuluilu. Nuvuluka kabidi bimenga bia Sodome ne Gomore, ne bikwabu bivunabi mutumba. Bena bimenga bibavu benza malu mabi, anububanjelu aba. Bakeba kwenda bwendenda ni bantu ba mushindu mukwabu. Badi babanyoka mpinde umukapya kakashidi. Bwachilejelu chabu chijimuja bantu bonso. Bantu badi balotakana abu, badi benza malu amomumwe. Badi banyanga mubidi wabu, bapepesha bumfumu bwamvidya mukulu, bapenda makola amulu. Mikaela mfumu wa banjelu bamvidya mukulu, kavu mwenze na nkuto, bavoyu utandanga na nijabulu, bafuila kana nenda chitalu cha Mose. Kena mupenda jabulu, kena mumupishi, uvo umwambila amune, vidya mukulu akunyoke. Kadi bantu aba, badi bapenda bidibuka bayiba manye, bunyama ya mwitu, mbamanya amumajinga amubidi wabu, kechidini bwakuba fikisha ku kabutu. Bantu abu, bena jakabi, mbabwela munjila wa Kaina, mbapambuka munjila bubalama, bwalukuka lwa byuma, mbabutuke, bwalu bavu batomboka, bumuvukora mwenza. Badi bunenu kumesa bwadija jenu bonso pamwe, badi banufuisha bundu. Bwalu badi basukumina byakudya, badi bubalami ba nyama badi vuluka amubobu nkanyabu. Badi bumavuba masaka kudilu pepele, adikaye alokesha mvula. Badi bumichi idikayi ikuama bimuma na nsha chikondo chabi, chimane kufika. Badi bumichi mifwe misangwi ibidi, matamba ayi mamane kume, bajule ni miji ya ikabidi. Badi baleja malu abu mabi, bumudi mavuala amayi manena atutuka ntutu. Badi bumi toto ya milanji idi ituka mulu. Vidya mukulu mubalongo lwela mwaba mumidi mamikola, bwa bashala mukashidi. Enoka muntu wa mwana muteketa wakundelangani ya Adame, ukavu mwambe kale mudina jamvidya mukulu bwalu bwabune. Maweja nangile nafike ne banjelo bende batijila binunu makumi, wakulungulisha bantu bonso, ne bwakunyoka bantu babi bonso, bwamalu mabi avobo benze, bavobu batongo kele mvidi mukulu, ne bwamyapu ya bumibi ivobu bamujane nayi. Bantu abakabena baleja disanka ditukunasha dimu. Badi batontole di bakashidi, badi benza malu amumudi nkuka yabu. Badi bakula ni dipetu, balabdila bantu bwakupeta bintu.
Kadi nenu betu baswiba, nuvuluka biva bapostolo ba mfumu wetu Yesu Kristu banumanyishe kale. Bava banuambilane, kunshikidilu bantu babi ne banuseke, ne balonde majinga abu mabi. Bantu abu ne bapandulule bantu, ne balonde bya panu, kaba ibitaba nyuma mwimpe wa mvida mukulu. Kadi nwenu betu baswiba, shindamai amu kushindama paditaba jenu dia chijila chipite, nutendelela mubukola bwa nyuma mwimpe, nuvuluka kashidine, vida mukulu udi utunanga. Nutekemene lusa lwa mfumu wenu Yesu Kristu, ludi lunupetesha moyi wa kashidi. Bantu bachidibela mpata, nubafuile luse, nubasungidile, nubapatule mukapya. Bako abukabidi nubafuile luse, kadi nubadimukile, nubenga kashidi ni bilamba byabumene, bidibu banyanga ni bubi bwabu. Vida mukulu udimu wakunu lama bimpe, wakanu ponyi mububi. Udimu wakunu fikisha kabidi, kanu ikalema, moyu muula tentani musangelu, mwaba unudimu wakumona butumbi bwende. Vida mukulu umwepele au, uvu mutu pandisha kudi Yesu Kristu, fumu wetu, butumbi, bukol, bunem, ne bonfumu, bidi kudiye. Byanga chila kuntu ajilu wabidimu, lelu, ne kashidi, chendelele. Amen.